Jeżech we Hirschbergu, we Jeleniej Górze. Jeżech tu drugi raz, mam nadzieję, co nie ostatni. Jest to Hauptstadt Riesengebirge. A tutaj na ringu charakterystyczne barokowe i rokokowe kamienice ze podcieniami. Za mną były wanielicki kościół Łaski. Jeden z piękniejszych wanielickich kościołów, w jakich rzek był. Werci się tutaj kuknąć. No, po roku 1945 jest to kościół katolicki, garnizonowy jeszcze w dodatku. No, wanielików kiedyś tu było moc, teraz je fest mało. A kościoły Łaski powstawały po roku 1709. 6 takich kościołów na Śląsku powstało. W tej razie pokazało, że był jeden z takich kościołów we Zeganiu. On nie ostał i no, wieża ostała tutaj. Na szczęście ostał, no ale we postaci katolickiego chromu. Była to umowa między Karlem XII Wittelsbachem a Kaiserem, habsburskim Kaiserem. No to jeszcze wtedy były ziemie habsburskich, katolickich reskiroków, ja. No i wanieliki musiały hajać się o swoje. No ale wanieliki dalej mają kościół we Bad Warnbrunn, dzisiaj we Cieplicach, to jest Stadtteila Hirschberga ze XVIII stulecia. Piękny, wleźcie se dryny, naprawdę fest bogaty kościół. Jak samo miano wskazuje, jest to kurort. Jest tu też zamek Szafgoczów. Agnetendorf, dzisiaj Jagniątków, to też Stadtteila Hirschberga. A za nami Wiesenstein, czyli willa od Gerharda Hauptmana. Nasz śląski noblista kwaterował tutaj od 1901 do 1946. Tutaj też umrzył. Pamiętacie, jak poradni do zadku pokazywał, że wam placka i się narodził Hauptmann? Bad Salzbrunn. Ja. A tutaj kwaterował. Przypominam, co w 1912 dostał literackiego Nobla. Dzisiaj to jest Muzeum Hauptmana od 2001 i richtig werci się tutaj przyleść.